Co jste viděli v minulém díle? Ukázali jsme vám Adrianovo našlapaný Camaro, který budeme přestavovat kvůli závodům. Taky nám přišel balíček z Ameriky, ve kterém byl dusík, který budeme do Camara instalovat. Miminko. Pak jsme si byli zadriftovat a zjistili jsme, že budeme to Camaro muset hodně poladit. No a nakonec jsme spojízdnili mojí F250 z roku 1981. Takže jestli jste minulý díl neviděli, najdete ho na YouTube. A co uvidíte v dnešním díle? Minule jsme vás lákali na stavbu motoru pro Chevrolet Caprice a to jsme taky udělali. Samozřejmě jako vždy se muselo něco podělat. Taky vám ukážeme prohlídku Petrova Thunderbirda a co se nám bohužel přihodilo. A je to teda jenom rozpětívané nic, je to jenom počmárané? Nie len počmárané, našťastie. No a nakonec vám ukážeme, jak jsme tomu 50-letýmu prdělovi byli změřit výkon. Ty hodnoty překvapily i nás. Minule ste sa o nás nič nedozvedeli, pretože to šlo strašne rýchle a mnohí z vás sa sťažovali, že vlastne nič o nás neviete, čo sme zač. A my sme s Tomom dneska zistili, že sme bývalí ajťáci, ktorí cez COVID začali delať auta. Z ničoho nič. Proste tým, že sme zvyknutí sa učiť nové veci, tak sme sa naučili robiť auta. Najprv sme si to vyskúšali na našich, aby sme nikomu neurobili škodu. A keď sme si boli skutočne istí, že to nejak ide, že to auto zvládne, že sa rozjede súťaž, že sa vôbec rozjede, tak nám sem začali nosiť kamaráti auta, ako vidíte aj tohto nádherného bossa, začali nám veriť. No a keďže sme videli, že nič takého v Čechách neexistuje, kde by vám niekto ukázal, ako sa stavia motor, ako sa pripravuje závodné auto, tak sme sa rozhodli pripraviť materiál. Robíme to v rámci svojich časových, finančných možností aj v rámci našich znalostí, takže nikdy vám nebudeme hovoriť niečo, čo by sme nevyskúšali alebo nebola pravda. Přesně tak. Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu White Stripes Madness. Minule jsme si slíbili, že vám ukážeme, jak stavíme 5-litrový small block pro Adrianův policejní Chevrolet Caprice z roku 1979. No a jelikož víte, že co my slíbíme, to taky dodržíme. Ahoj. Dneska sme sa rozhodli vám ukázať, ako pripravujeme motor pre policajný Caprice, pretože v ďalších dieloch by sme sa na ňom už chceli zviesť a ukázať vám ho. Takže tu už je pripravená motorová bay. A tu je motor, ktorý je v tomto stave. Robili sme ho úplne od základu, takže vám chceme ukázať aspoň základné veci, ktoré vám tak neuvidíte v bežnej relácii, a to je zakladanie kľukovky. Kľukovka je parádna vec, s ktorou si môžete aj zacvičiť, ale hlavne na ňu musíte dávať strašný pozor, aby ste neštrajchli ložiska a sadla si pekne, tak ako má. Tak, ešte ju zaistíme. Tome hezky pekne. Majem caps. Môžeme si ho otočiť, na ňom nič nevypadne. Tak, tu ho máme. Zakladanie pieskov. My sme si už jeden pripravili. Ale vyzerá to nejak takto, ešte v neočistenom stave. Toto je malý 5-litrový motor. Malý, nám už to príde malé. Vám možno nie, ale nám už to príde malé s Tomom. Tak je to small block, ne? Takže to má i v názvu. Tak, presne tak.
Nemáme drážku, tu máme drážku. A máme tam jeden piest. A takto 8-krát. Samozrejme predtým ho musíte mať zmeraný pekne. Musí všetko sedieť. My sme si to už pripravili. Ja ho budem robiť ešte raz poriadne. Takže sa, tí, čo skladáte motory, tak sa nedeste. Tak, ak to má fungovať, tak to má vyzerať nejak takto. Dobře, promiň Adriane, ale musíme zrychlit. Kdybychom to měli ukazovat všechno, tak tu jsme ještě do zítra. Samozřejmě vám jenom chceme říct, že tohle je spíš takový ilustrační návod a motor jsme do auta nedávali hned po téhle stavbě, protože by asi nikdy nefungoval. Adrian to pak všechno udělal pěkně pomalu a poctivě, tak jak se to dělat má. Na videu vám ale jenom ukážeme, tak jako okrajově, co se vlastně dělá krok po kroku a jak to zhruba může vypadat. Jo, a jenom tak na okraj. Je důležitý to tam pořádně přichytit, protože by se vám taky mohlo stát, že vám to z toho jeřábu spadne. Nám se to naštěstí nestalo. Adrian je kluk šikovnej, takže si pak ten motor udělal pěkně pomalu a pořádně. A my se teď podíváme, jestli vůbec půjde zaběhnout a jestli se vůbec rozjede. Ideme prvýkrát naštartovať Caprice. Tomik poskladal motor. Jo. Som telefonoval. A teraz ideme urobiť zábeh motoru, čo je kritická záležitosť, pretože motor musí naštartovať na prvýkrát a musí bežať aspoň 20 minút, respektíve pol hodinu, aby sa nám zabehla novávačka. Ak ho nenaštartujeme, tak riskujeme, že strhneme. My sme dali na povrchy špeciálnu tzv. Assembly loop. Je to nahrážka oleja, veľmi špeciálny materiál, ktorý drží na povrchoch a chráni motor, kým nabehne tlak oleja. Tlak olej sme naprimovali takzvané, to znamená, sme ho natlačili do motora vrtačkou. To vám niekedy ukážeme, jak sa to robí. Takže motor máme natlakovaný, tiekol mu olej až ušami a teraz ideme naštartovať. Tady to máme kvůli vejfukovým plynům, viď? Nie, to máme, aby sme mu simulovali chladenie. Jo, protože to se stojí na místě. Motor musí bežať pol hodinu a my tam ešte nemáme elektrické. Tu normálnu vrtuľu ja automaticky vyhadzujem, pretože bere asi 20 koní výkon. Nahrádzam to elektrikou. Akurát som to ešte nestihol urobiť, takže mu musíme nasimulovať. Že jede. Áno. Tak, první start po 1000 letech. Tak, to je motor, ktorý sme už založili a ideme ho prvýkrát naštartovať. 2 dní sme rozmýšľali, či máme všetko, podoťahovali všetky šrubky, hrali sme sa s nastavením motoru, rozdeľovať ešte máme voľný, aby sme si bleskovo vedeli pohnúť predstih a držte palce. Benzín máme tiež natlakovaný, takže musí nám na prvýkrát štartnúť, následne ho necháme na tých 2000 hodinku, aby sa nám zabehla váčka. Popri tomu budeme priebežne kontrolovať, či nám rotujú zdvihy, či máme správny tlak oleja, či nám neuteká niekde teplota. A ak to takto správne prebehne, tak ten motor by mal byť následne v poriadku, dobre zabehnutý. Tak držte palce. No, chvilka napětí. Že by benzín? Benzínu. Trošku plyn. Zkusíme znova.
No. Ne. Tak ještě jednou. Že by... Poladit předstih. Tak. Trošku do otáček. To je ono. Yes! Tak jsme to zvládli. Tak teď počkat ještě 30 minut, aby se motor pořádně zaběhnul. Pak ho zkusíme projet. Po 30 minutách to vypadá, že všechno bude naprosto v pořádku. Dobrá práce, Adriane. Ten karburátor tiež trošku váhal vlastne pri strekovaní paliva. Ma to srálo aj pri Camare. Tam budem musieť trošku pohnúť ešte s trískami tiež. Neviem, koľko máme predstih. Neviem, koľko má. Musím sa pozrieť do papierov. Hele, a houkačky fungujou. Ty krávo, jsem se... Au. Tak to jsem se málem posral. Pýtal si. Ty vole, au. To nechal púšťať v tejto garáži. To teď jsem se lekl normálně... Ty vole. První projížďka po X-Lego. OK, sice jsem se z té houkačky málem posral, ale to nevadí. To nebrání tomu, aby jsme ten Caprice mohli zkusit projet. A dojeli jsme. No, ještě to potřebuje trošku doladit. Ty vole, co se to děje? To vypalujú farby. A ešte nechladíme. Jsi si jistý, že to chceš otevřít? No, aby sme mohli natočiť. Já jsem to zavřel. No. Len trochu vody. Takže vlastně jenom to netěsnilo trošku. Nechladíme, takže nám vyteká voda tu, jak som ti hovoril. Jo. Vieš? Tečie to všade. Ty vole, to je smrad. Hrozný. Ono ide lepšie, len mi nešlo pridať. Vieš? Jo. Ja to utriem, aby mi to nenatieklo náhodou niekde. Dáme ho do garáže. Ty vole, Je na smrad tom je ešte, strašný. ešte trošku práce na tom. A to som dal obyčajnú vodu, aby keď sa také niečo stane, aby to nebolo zase, že... No, ještě je tam nějaká práce. Lavačka je brutálna, keby mi to šlo pridať, tak by si už niečo videl. Vždy sa niečo zabudne, tentokrát sme tam zabudli namontovať. Čo? Chladenie. No, tak to je Adrianův Caprice. Jezdí, řadí, akorát nechladí. Člověk nemůže být úplný detailista. Jinak tady ten Caprice uvidíte na závodech Car Wars v květnu 2022. Tak se stavte a my vám ho ukážeme naživo. Tak máme tu
Ford Thunderbird z roku 73. Predstavujeme vám ho netradične ze spodu, pretože sme chlapovi menili všetko, čo sa vymeniť dalo. Na to komplet nové. Pružiny, ramena, uloženia, no a všetko sa samozrejme striekalo, čistilo. Takže to auto je zo spodu úplne nové, dá sa povedať. A tu sme zistili, že zas ako pri Tomovi nám prišli nesprávne súčiastky. Takže sme sa zastavili na pružinách, tlmičoch a napravu sme ani nevyberali, pretože musíme hľadať. Robil sa komplet repas diferenciálu a kardanových krížov. Chlap má tu robenú aj prevodovku, aj motor, takže v podstate skoro nové auto. Tady dobrý. Máme povolení se vozit? Máme povolenie ho vyskúšať, že či je správne nastavená geometria. Toto je auto na takú tú kľudnú pohodovú jazdu. Majiteľ nás žiadal, aby sme nerobili burnouty, aby sme nerobili drifty, lebo by sme vyzerali smiešne pre... Neviem, urobíme anketu. Chcete drifty s týmto autom? Motor sme robili celý, úplne do šrúbky. Celý ste nejaké technikálie, tak je to bežná nudná V8, 7,6 litra. Na zvýšené kompresie pod hlavami, dali sme elektronický rozdeľovač. Trošku sme ho rozdýchali. Vyhodili sme emisné systémy, lebo nie sme v Kalifornii, takže ten motor ide lepšie. Ešte by sme ho možno mali aj zmerať na brzde. Jakože bychom ho vzali na dyno? No, keby majiteľ súhlasil, tak by ma zaujímalo, lebo Ford strašne klame, čo sa týka výkonov. Oni uvádzajú pre tento motor 360 koní a toľko není ani v kamare pomaly, pretože Ford uvádza teoretické výkony, no teoretické, praktické, ale motora bez zaťaže, bez prevodovky, bez zadného náhonu a so všetkými možnými výkonnostnými doplnkami. Vtedy by dosiahol tých 360 koní. Ale v aute a s tým, jak je utlmený, má menšie sanie, tak odhadujem, že je to tak 60%, dajme tomu. Nemá medzi tých 150-180 koní. Podľa pocitu, ako sa na ňom ide, čo je úplne dostatočné pre toto auto na pohodovú jazdu, pretože aj sám majiteľ si pochvaľuje, že po diaľnici to uháňa úplne krásne. Motor má vo vnútri v interiéri krásny tichý prejav, takže idete ako v modernom aute. Ford Thunderbird 1973. Tohle už je šestá generace Fordů Thunderbird, což jsou luxusní sportovní kupé od Forda. Šestá generace Thunderbirdů to byly vůbec největší sportovní kupéčka, co kdy Ford vyráběl. Pod kapotou má 8válec o objemu 7,6 litrů a výkonu 211 koní. No a jelikož jsme měli ještě spoustu času, tak jsme se rozhodli vyzvednout Adrianovu dceru ze školy. Kdo z vás by na základce nechtěl vyzvednout Amerikou? Tak si. Tak dík. Toma videli stáť s kamerou len tak postávať malé deti, tak sa opýtali, že či je youtuber. A
Tom povedal, že není. Až potom mu došlo, že vlastně je. Klasika. Tak přátelé, doteď to byla pořád jenom legrace, ale když jsme se vrátili z oběda, tak na nás čekalo dost nepříjemný překvapení. Máme trochu problém. Mal by si prísť. Áno. No tu vo dvore. Už sme mali auto vonku, lebo som mu vyvala schol a my sme si len odskočili na chvíľku na obed. No. Si predstav. Ja neviem, teraz idem hľadať... No hľadám teraz, idem teraz hľadať zábery z kamery. A dej mi vědět, až teda přijedou, no to já jsem stoup. A je to teda jenom rozbitý, není nic, je to jenom počmárané. Nie, len počmarané, našťastie. Jak tam někdo mohl, a ty máš to někdo přelez. No musel preliesť, však brána bola zavretá. To snad, to mi přijde neuvěřitelné. Tak to nám ukradol tieto veci. Jo, to jsem byl já. Si to přečet. Ještě se podíváme na ty podivné nápisy. Pravda nebo fantazie? Je to výmysl, který se nikdy nestal. Tak ukaž tu krásu. To je první grafity, tvoje? Jo. Prosím vás, dokončili sme auto. Volali sme človeku, nech si po neho príde. A on nemá čas. Pre ňo je dôležitejšia nejaká práca, ako táto Amerika. Tak sme vymysleli fintu, že mu povieme, že kým sme boli na obede, tak mu ho niekto posprejoval. A že sme už volali policajtov a uvidíme, či ho to nejakým spôsobom napruží. A pošleme mu ještě fotku. Pošleme mu fotku. Jo a nemusíte se bát, že ta folie by mohla poškodit lak. Je to folie na LCDčka, která skoro nelepí. Ty vole. A ešte to má druhú časť. To moje prvé dielo. Závistivci. Asi. Čo povieš? Docela to jde? No? Nasranej určitě bude. No, tak už vám je asi jasný, že to auto nikdy nikdo neposprejoval a že jsme to byli my. A ta fotka s tou policií, Adrianovi jednou před barákem projeli policajti, tak si uložil ten snímek, dali jsme to dohromady v grafickém programu a trošku jsme to poladili, aby to vypadalo reálně. No, kdo by tohle nesežral. Každopádně, promiň Petře, ale muselo to být. Byla to fakt prdel. Tímhle tě zdravíme. Čau. Jak jsme vám ukázali v minulém díle, Adrian minulý rok prohrál závod se starým broukem své 8 pod kapotou a proto se rozhodl Camaro našlapat. Abychom ale mohli vůbec zvedat výkon, musíme zjistit, jaký výkon má teď. Na měření jsme byli ještě předtím, než Adrian instaloval chladič oleje a další vychytávky. Kluci z dílny byli hodně ochotní, akorát se jim moc nezamlouvali ty hodiny na začátku. Hele, já se jim vlastně vůbec nedivím. Možná jste čekali klasický válce, jako je to vždycky na videích na internetu. Tady je to ale trošku jinak. Kvůli bezpečnosti vám měření nasadí rovnou na místo kol. Jo, změřit výkon to není jenom tak.
stej, tak nelíp zaplyne. Ale prešľapnite úplne na doraz, aby sa otvorili všetky komory. No, to není vůbec špatný na 50letý Camaro. Nám to ale nestačí. Jdeme si minimálně pro 500 koní. Co uvidíte ve třetím díle? Ukážeme vám, jak jsme měnili nádrž na mém Fordu F250 a jak vypadá benzín po 2 měsících v rezové nádrži. Pak jsme taky přišli na to, že Ford má úplně ohnutý kardan a museli jsme to nějak vyřešit. Dál jsme se byli podívat i na první měrní bublání a tak vám ukážeme pár záběrů. No a když se zadaří a dáte nám nějaký odběry, lajky a komentáře, tak vám ukážem úžasný Ford Thunderbird z roku 70 v originálním stavu. No a když teda budete fakt jako podporovat, ukážeme vám i legendární Ford Mustang Boss 428. No, máte se na co těšit.